Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Ichi ndi chithunzi cha DJ wa ku South Africa amene waomberedwa pa 16 December 2025 in Johannesburg, ndipo dzina lake lenileni la pansonkho ndi Warwick, komano amatchedwa ngati DJ Waras. Ena kumafunsa kuti DJ amene ndi kutiso. Uyuyu adali DJ ndithu, anabadwa mchaka cha 1985 ku Durban, komano in 2008 anapeza ntchito ku in Johannesburg. Anachoka ku Durban kupita ku Johannesburg kumene amagwira ntchito ngati DJ pa radio inayotchedwa kuti YFM, okay? Ndiye makamaka amapanga play late night music, okay? So zinapezeka kunena kuti ali kumene kujaku kali yake namba nankanakulakula, kenaka anapita ku 5FM kumene amapanga present ndi TV stationed, anali ngati presenter, basically amapanga za ngati youth music show. Kenaka ali kumene kujaku anachokaso anapita ku live AMP kumene amagwiraso ntchito ngati TV host komanso kumapanga za DJ late night show. Later on inazapezeka zoti iye anazayamba kampani yake ya ma security like VIP security. Mina ngati ndiwe for example ndiwe celebrity and ukufuna anthu ma security guard umakhoza kumpanga hire. For example, so mwina uli ndiwe wachuma chabe ungofuna kuti ukhale ndi ma security guard umakhoza so kuwapanga hire iwo. So let me take you back to kumambiriro kwa chaka chino. Kumambiriro kwa chaka chino nazapeza kuti a DJ wa anayimbiridwa phone ndi ma lawyers amunthu amene ali ndi building mu Johannesburg CBD, okay? Ma flats ndona kuti muli malumu ambirimbiri makhala anthu ambiri. Komanso pali interview imene iye DJ Waras ali moyo anapereka kunena kuti malumu mumakhala amalawi ambiri, onena kuti alibe mapepala and condition ya malumu yosinali yabwino, ma illegal connections amagesi, madzi, kumangopanga leak and all those kind of things. And the building yeti munthu uyo amene amampangira manage anali ma private lawyers. So chifukwa chonena kuti anthu eneti okhala mnyumba ma building imo amakana kulipira rent. Mwachisanzo amanena kuti building iyo imayeneka kuti ikhale maximum anthu 1000, komano anthu anapitirira 1000. Okay, let me give you an example kuti mumvesese. Ineyo ndikhala ku Joni ndili ndi lumu, okay? Ndikhala mu Zambezi building imo. Lumu akuchaja 3,500 rands per month. Ineyo sindingakwanise kulipira 3,500 rands per month. What do I do? Ineyo mukanimbira phone, hello ndili kumalawi ndifuna ku Joni ndikusowa kofikira, ndikuzani kuti bwerani. Mukabwera chonchija muyika bedi mulumu mwanga muja, rent tizipanga share. Ndi mwachisanzo ife tikugwira ntchito za mashopo zonena kuti sitingakwanise kulipira 3,500 or tikuipanga split anthu awiri, timayitana so anzathu ena. Mwachisanzo ndikuti tiyitana anthu ena so 5, ndikuti mulumu muja timu anthu 7, ndikuti unase azilipira 500 rand per month. You get ni many zinthu zake zambiri, many lifestyle yake imakhalira kwambiri, not always koma ni many zimakhalira nthawi zambiri mu Johannesburg, okay? Ndiyeno iye anaperekaso chisanzo chomwecho na kuti muna material angapo akuitana anthu endosewa kukhala mmene momo komano akugwira ntchito mu shop odi akulandira ndalama zochepa. Nanga what can you do? You can't chase them because ni mmene zilili, okay? Ndiyeno zinapezeka kunena kuti anthu ambiri amene amakhala building mwachisanzo muli anthu 1000, okay? Anthu 1000 amalipira rent anali anthu 500, ndikuti anthu 500 sakutani sakulipira rent. Komanso building ija napeza kuti capacity anthu okhala mmene mujamu anachuluka kuposera ndi mmene amayenera kuti atani azikhalira. Ndino ma lawyers amwana wa building uja anamuimbira iye, sinanganali ndi company ya ma security, anamuimbira kunena kuti hello mubwere muzatani muzatithandize kuli anthu amene akuipanga hijack building yathu. Munthu ukanika ulipa rent akakuzotuluka zanoja sitituluka, basically aipanga hijack building ija. That's what this means, okay?
Ndeno zinopezeka zoti iye uja anamba kugwira ntchito iyi in March chaka chino 2025. By the end of the month amapita kumene kujako nda security guard ake acha kukatolera ndalama za rent. Komanso anamba kupanga fixes zinthu ngati madzi, nali ma illegal connections in building muja amanena kuti mwina magetsi adula mumo samtheza mbe mukhauli simukulipira rent amakhoza kukudulirani magesi. Ndeno atukuonesani simungatidulire magesi ife akapala moto kwanani kwani bawo zingwe zili mbwerekete pena paliponse, which is not safe for the building. Zinthu zimene zimachitika building iyi. Ndi iye anakhala kufotokoza kunena kuti sinanga chifoti anakhala kupita kumene kujako ndi ma security guard ake kumakatolera ndalama za renti, kumakasintha zinthu kumene kujako anthu aja amene samalipira ndalama za renti aja amapanga hijack building ija anamba kumamutumizira ma threats kumamuopseza. Maona kumamopseza. Ndeno anthu analipa process yonena kuti aike ma biometrics site ngati ma fingerprints ukakhala kuti ukulowa zimene zili mbwerekete ma building ambiri mu Johannesburg. Ukakhala kuti ukulowa muja umeneka kuti upanche fingerprint yako kenaka no uzitani ulowe nkati muja. Ngasi unalipira rent ndoti fingerprint yako ijaitani ejusamonde kuti sungalowe building muja. Izi zinganathandiza kuti anthu aja akuninga ulipira rent aja asakhale ndi access yachani yokalowa mmene muja. So pa 16 December 2025 munthu uyu anapita kumene kuja ndi kampani yopanga za ma fingerprint izi. Afika umene kujako amene kapite ndi munthu wina amene amayenda na Innocent. Mato ati Innocent yanale ati chani ali busy ndi anapita ku munthu uja. Nanthu aja kampani ija wafika umene kujako akuti analandira call. Ndiyo ija anazatuluka kumapanga proceed kumene anapanga paki gali moto yake. Ndi pali CCTV footage imene ikuonesa suspect ali ndi dreadlocks moto mwake. Nthawi imene anavala kabudula. And iye uja ali busy kuti yankhe phone ndi pamene munthu uja amapita ukamutani kukamuombera 3 to 4 times. Iye uja anapeza kuti anafera on the spot. Ndino mu video momwe mu CCTV footage momwe mukuonesa suspect uja atachoka kukasintha kuvala worksuit ya blue, kuvula zimashoti zijovala worksuit ya blue ndikupita so pamalo pacha kumakayima ndi anthu aja kumakaonerera ngati kuti sakuziwa chimene chinachitika. Of course panali anthu ena amene amamuzindikira komano nawonso amangopa kuti sangayankhule. Nachoka kenaka basi CCTV footage yomweja ikumonesa so munthu uja wabwereraso kachitatu pamalo pacha. Ukamona munthu pali apolisi kuima nawo ngati sakuziwa chinthu chimene chinachitika. Nde padakali panopa apolisi ayamba kufufuzana kuti amene wapanga zimene zizi ndi ndani, because there's a CCTV footage kuchita kumonesa nkhope munthu uja akubwerera pamalo pacha. Nde nkhani yake tu ya DJ Waras ndi imene zinthu zake ndizosayenda kwambiri, zosayenda ndithu. Ndeno basi mankhala osamalisa mwezi wa life ya Mjoburg ndiyovuta kwambiri, zinthu zambiri zimachitika. Ndeno tete ndizingokhala osamalisa kwambiri. Tumakamaka ma building ngati amene wawa, if mukhala ma building ngati awawo ndi bwino mwina kuchoka ukakhala ku ma building ena ndi ena ni ma flat ena abwino omwe ali very affordable. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.